cancela la ilusión. Cuando el mundo está de condición y mi amigo es a granel. Hola amiguitos, ¿cómo están? Yo soy Laura, bienvenidos a un nuevo video de mi canal Mi Mundo en el Campo. En el video de hoy vamos a hacer una fogata con toda mi familia y va a estar muy escalofriante. ¿No quieres prender? Va a prender con prender. Les vamos a contar historias tenebrosas que les ha pasado a mis tíos y a mis abuelos, así que síganme. Vamos a preguntarle a mi abuelo algunas de las historias que le han pasado cuando joven, así que vamos. Abuelito, cuéntenos alguna historia que se le ha pasado cuando joven. Pues una historia que me pasó a mí cuando estaba pollo, 11 años. Resulta que me volé de la casa. Me fui para la vereda siguiente. Había que cruzar la quebrada. Yo vi un espanto allá, una persona iba a quebrar arriba, como con un lazo terciado, una gorra grande. Y yo lo silbaba y lo llamaba pensando que era un amigo, un vecino. Y sí, señor, cuando me va dando ese miedo, ese tipo no me volteaba a mirar nada, yo sírvelo y grítelo y no me ponía cuidado. Y sí me va erizando el pelo. Y me va dando ese miedo y arranco para la casa. Pues claro, conté el cuento en la casa y resultó de que tal vez era el muan, porque por ahí existía el muan. En ese tiempo pues había violencia, pero entonces el tipo seguro era muy liso y no lo habían pelado todavía. Esa historia me pasó a mí, cuando tenía esa edad. ¿11 años nomás? 11 años. ¿Y esa persona iba en el río o Iba para por arriba el o chorro del agua arriba. Sí, yo lo pero vi. era viejo o joven o Tenía por ahí de edad para ahí unos 35 años. era el Moan? ¿Y qué otra historia que usted le hubiera pasado en su juventud que se hubiera de pronto visto el Moan o algo? Pues ese día lo veí y para mí, pues, según lo que me dijeron, pues era el muerto. Pues eso me pasó en esa edad que tenía y una historia que me contaron que tal vez eso es cierto. Eso le pasó a un cliente que él dijo, a mí me pasó también esto. En una noche de mi ferio, estando el mundo dormido, buscando un amor perdido, pasé por el cementerio. Desde el azul hemisferio la luna su luz ponía. En la necrópolis santa, donde los búhos cantan a los muertos de triste alegría. Me dio ese miedo, yo iba a vacilar mis pies. Salí de aquel camposanto como veloz mariposa. La luna pura y rabiosa vertió su lumbre fugaz. Y la calavera me dijo al mirarme correr, tú calavera serás. Entonces la calavera le dijo que usted también se iba a convertir en calavera, que por qué le daba miedo. Entiendo yo eso, pues. Esa es otra historia que me contaron, ¿no? ¿Y no se le ha vuelto a aparecer el Moan? No, hermano. ¿Y a la señora Flor alguna vez tuvo algún encuentro con el Moan en su infancia o sabe alguna historia? Pues cuando iba por allá para una cierta parte, se me presentó, sí, también en un cafetal, en un roto que había una mate murrapo. Se me presentó un tipo alto que echaba candela por los ojos. Y esa boca era llena como de oro, mechudo. Y yo en ese momento iba al pie, y él como que se me iba acercando y él como riéndose.
ya me dio nervios y eché pues de para arriba y ya me vine para la casa. Y ninguno lo vio, Pues solamente no, y un usted. trabajador lo vio que vinieron a pasarme y no pudieron pasar ahí donde estaba ese tipo. ¿Será que estaba guardando alguna riqueza o Pues quién sabe porque él estaba en un roto, en un hoyo. en un hueco? Sí, le dio una mata de murrapo allá al lado de arriba. Y no sabe, y no sabe otra historia que le pasó a usted en su infancia con el Moan o algo. No, o y su otra abuelo, fue su por mamá. allá donde estamos en una finca que me presentó un tipo en una mata de pasto. Y yo eso fue por la noche. Y yo fui a mirar al otro día, había un frasquito con unas cositas ahí brillantes y yo me hicieron daño y boté eso para la quebrada. Y ya. ¿Y tío Marcos lo han asustado alguna vez? La historia mía, paso a contar lo siguiente. Resulta que yo me andaba persiguiendo a las brujas y me llegaban a la casa y se me encaramaban encima del techo así y aruñaban y molestaban por el lado y el lado. Yo no hallaba qué hacer con ese animal. Y hágale ahí ese bendito espíritu malo. ¿Y por qué la perseguían las brujas? ¿Ah? ¿Por qué lo perseguían tanto las brujas? Pues porque de pronto es una amiga que tiene uno así, una amiga. ¿Y alguna vez, Ah. alguna vez usted vio alguna bruja o algo que le presentó como una bruja o ¿O algo? un animal que se representara en la bruja? No, lo que sí vino una vez a la ventana mía fue la misma bruja. Yo nunca vi nada, pero el mismo espíritu ese llegó a la ventana y me le hizo así, así. Le Y abrió la ventana. me abrió así duro la ventana. Papi, usted o a mi abuelito hace algún día lo persiguieron las brujas. ¿Qué le digo, amor? Mi papá sí, mi papá sufrió mucho ese problema con esos espíritus malos. Y mi papá no podía salir fuera de la casa solo. Mi papá siempre que se le ha acompañado porque él salía, en esa época, como estamos hablando de los años 60, 65, cuando eso casi ninguna casa habían baños o letrinas, la gente iba al monte a hacer del cuerpo como cualquiera. Y ellos se acostumbraban y mi papá ni siquiera podía hacer eso, mi papá ni siquiera podía salir en la oscuridad porque él salía y enseguida le caía una pizca al lado donde él estaba, porque dicen pues los que han visto esos espíritus malos que las brujas tratan mucho en convertirse en pizcas, vuelan, usted las siente volar cuando pasa por encima de las casas, anteriormente pasaban bastante y se sentía como un animal parecido a una pizca y mi papá tenía ese problema, mi papá nunca, él no salía solo, él siempre salía acompañado en la noche, porque una vez contaba la historia, mi papá nos contaba una historia que cuando él estaba muy joven, ellos se criaron en una vereda muy cerca de acá que se llama La Trina. Y mi papá contaba que una vez venía tarde en la noche en una mula, cuando de un momento a otro la mula quedó parada y él la mula ni caminaba ni hacia adelante ni hacia atrás. Y él se bajó de la mula, fue a prender la linterna no le prendió. Y él dice que empezó a sentir bejucos y por donde él salía eran bejucos y en una encrucijada él no se podía mover. Y él la solución que tomó fue estarse quieto y la mula se quedó junto con él, ni siquiera la mula se movía. Al otro día él apenas aclaró el día, no vio él no, dijo que no había visto absolutamente nada, que era solamente el trilladero de la mula y él por eso se movió, simplemente quedaron los rastros de ellos, porque no vio otra salida. Ni bejucos. Y los bejucos que él sentía con lo que lo atrapaban no existió nada, simplemente era y desde ahí y papá desde ese día nunca volvió a andar solo en la noche. Esa fue la historia que mi papá nos contaba cuando hacíamos fogatas parecidas a esta, nos contaban esa historia. ¿Y las brujas eran mujeres normales que eran como mujeres sí, que eran vecinas o algo de la vereda o de la región? Pues lo que cuentan ¿O ellos, se enamoraban de las personas que de pronto perseguían a los hombres? lo que cuentan ellos, porque ellos anteriormente en tiempos pasados donde el campo en esta zona eran campos oscuros,
cuando eso no había energía eléctrica y era muy oscuro, cuando eso la gente se alumbraba solamente con una luz de vela y todo era muy oscuro. Decían que eran mujeres que tenían unos libros y hacían muchos estudios y ellas por maldad o por amor, porque decían que la bruja por maldad molestaba a la persona porque no le gustaba y otras porque le gustaban y supuestamente no le paraban bolas. Porque le gustaba mucho. Eran como dos cosas encontradas. Y decían que eran mujeres que sabían mucho, pues ¿cómo estudiaban tanto que sabían volar? Entonces es una historia y aún, mire, aquí en la finca, en la propiedad que nosotros tenemos, acostumbra cada tercer día pasar más o menos a las 6:10. Nosotros nos pasó que día que estábamos con mi hijo y con mi hermano sembrando un tomate, eran como las 6 cuando yo sentí que como los aletazos de algo que pasó así y yo volteé a mirar y no vi nada y estaba clarita la noche. Cuando voy donde Camilo y voy donde Marco y les pregunto si nosotros sentimos lo mismo y no vimos nada. Entonces, opcionalmente creo que eres una bruja que está pasando por ese sector, quién sabe a quién estará visitando, pero que hay un dicho que dice que en brujas no hay que creer, pero que es que las hay, las hay. Amiguitos, espero que me sigan en Mi Mundo en el Campo, que es mi canal, porque vamos a seguir haciendo muchas fogatas. Esta es la primera parte nomás, falta la segunda, la tercera, la cuarta, la quinta, faltan muchísimas. Espero que les haya gustado el video. Yo soy Laura y chao. Suscríbanse y activen la campanita y denle muchos, pero muchos likes. Chao.